Munisípiu sira iha nia autonomia finanseira hodi jere sira-nia orsamentu rasik. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral hatete, munisípiu sira iha ona autonomia finanseira, bazeia ba Dekretu-Lei 84, nune'e munisípiu sira maka atu jere sira-nia orsamentu rasik ba atividade ne'ebé mak la'o iha munisípiu to'o iha suku, inklui atividade komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 50, iha loron 28 fulan Novembru tinan ne'e. Tomás Cabral hato'o kestaun ne'e relasiona ho preokupasaun xefe suku balun ne'ebé husu governu atu aloka mós orsamentu ba suku sira, nune'e xefe suku sira bele organiza atividade animasaun ruma hamutuk ho komunidade iha suku laran durante selebra loron istóriku nasionál Timor-Leste nian. Governante ne'e hatete xefe suku sira-ne'e tutela ba autoridade munisipál, tanba ne'e xefe suku sira mós koordena ho autoridade munisipál sira, wainhira atu hakarak organiza atividade ruma iha suku laran, tanba governu sentrál aloka ona osan ba autoridade sira. Xefe suku sira ohin ha'u dehan tutela ne'e iha autoridade nia okos. Programa PMDS iha ami de'it mós ami entrega ba kraik ona. Tanba Dekretu-Lei 84 ne'e kria autonomia finanseiru rasik. Primeiru-Ministru halo destakamentu membru do governu sira ba munisípiu para atu ajuda ne'ebá. Sira tenke koordena iha nivel munisípiu ne'ebé sira iha. Labele mai governu sentrál de'it depois iha kraik halo nusá. Iha ne'e maka dezentendimentu iha ne'e. Sira-nia papél ne'e atu koordena ho autoridade ne'ebé sira iha. Tanba orsamentu aloka autoridade sira hotu-hotu. Tinan ida-ne'e Ministériu Administrasaun Estatál aloka osan dolar amerikanu millaun 1.600 resin ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50. No osan ne'ebé aloka ba kada munisípiu la hanesan, nune'e balun hetan dolar 8.000, no balun hetan dolar 1.000. Dilma Suzeti, Julião Belém, GMN.